Wel, gawn ni droi am ein galwad i addoli bore yma at Salm 90 a 5. Dewch canwn yn llawen i'r arglwydd, rhwng floedd o'r foledd i graig ein iachawdwriaeth. Down yw bresenoldeb a diolch, gorfoleddwn ynddo a chaneuon mawl. Oherwydd Duw mawr yw'r arglwydd, a brenin mawr, goriwch yr holl ddiwiau. Yn ei law ef y mae dyfnderau'r ddeiar, ac eiddo ef yw uchelderau'r mynyddoedd. Eiddo ef yw'r môr, ac ef a'i gwnaeth, ei ddwylo ef a greodd y sychdir. Dewch, addolwn ac ymgrymwn. Plygwn ein gliniau ger bron yr arglwydd a'n gwnaeth. Wel, gawn ni ymateb gyda'r emyn cynta sydd gyda ni y bore yma. Molwn di o arglwydd yw'r holl alluog. Mae'r darlleniad y bore yma o lyfr y Genesis, pennod 28 ac adnod 10 i 22. Genesis 28, 10 i 22.
A'r hanes sy gyda ni yw hanes Jacob a breuddwyd Jacob wrth iddo fe adael I gartre I fynd I lan I wlad Charan a Paran yn arbennig. Felly adnod 10, yma dawodd Jacob a Berseba a theithio tua Haran. A daeth I ryw fan ac aros noson yno, gan fod yr haul wedi machlud. Cymerodd un o gerrig y lle a'i gosod dan I ben, a gorweddodd I gysgu yn y fan honno. Breuddwydiodd ei fod yn gweld ysgol wedi ei gosod ar y ddaear, a'i phen yn cyrraedd i'r nefoedd, ac ynylion Duw yn dringo a disgyn ar hyddi. A safodd yr arglwydd gerllaw iddo a dweud, na fi yw'r arglwydd, Duw Abram dy dad a Duw Isac, rhoddaf y tir yr wyt yn gorwedd arno I ti ac i'th ddisgynyddion, bydd dy hil fel llwch y ddaear, a byddai'n ymestyn i'r gorllewin a'r dwyrain ac i'r gogledd a'r de, a bendithyr holl deuluoedd y ddaear yno ti ac yn dy ddisgynyddion neu'n fwy llythrennol yn dy had. Wele yr wy fi gyda thi, a chadwaf di ble bynnag yr ei, a dofath I nôl i'r wlad hon. Oherwydd nith a dawaf, nes I mi wneud yr hyn a ddywedais. Pan ddeffrodd Jacob o'i gwsg, dywedodd, y mae'n sicr fod yr arglwydd yn y lle hwn, ac ni wyddwn ni, a daeth arno ofn, ac meddai, mor ofnadwy yw'r lle hwn. Nid yw'n ddim amgen na thi I Dduw, a dyma borth y nefoedd. Cododd Jacob yn fore a chymerodd y garreg a fu dan I ben, a gosododd hi yn golofn a thywallt olew drosti, galwodd y lle Bethel, sef tŷ Dduw, ond enw'r ddinas ar y dechrau oedd Lys. Yna gwnaeth Jacob adduned a dweud, os bydd Duw gyda mi, ac yn fy nghadw'n ddiogel ar fy nhaith, a rhoi I mi fara i'w fwyta a dillad i'w gwisgo, a minnau'n dychwelyd mewn heddwch I di fy nhad, yna bydd yr arglwydd yn dduw I mi, a bydd y garreg hon a osodais yn golofn yn di I Dduw. Ac o bob peth a roi I mi rodd ddegwm, 1/10 I ti. Diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Wel, newn ni edrych ychydig bach am ychydig o funudau ar yr hanes yma nawr, hanes Jacob. I ni yma heddi I gael cyflwyniad. I ni'n cael cyflwyno y garreg sydd ar yr ochr yna, ar y wal, y carreg I gofio. Ond beth mae'n dweud ar y garreg, mi ddaw ysgrifen ar y sgrin nes ymlaen, mi ddaw ar y sgrin. Gogoniant I Dduw ac cof annwyl. Dyna mae'n dweud ar y garreg. Ac beth ni'n gweld nawr te, beth ni'n mynd I wneud bore yma, yw edrych ar rhannau o'r ysgrythyr lle mae cerrig yn cael ei codi I gofio rhywbeth. Ac maen nhw'n cael ei codi I ogoneddu Duw, I gydnabod a cofio rhywbeth am Dduw. Ac wedyn ni, yn y Testament Newydd, I ni'n cael anogaeth I gofio arweinwyr sydd I llyfaru gair Duw. Felly ni'n cyfuno y ddau beth yna yn ein meddyliau ni bore yma ac yn y neges bore yma. Ond newn ni ddechrau nawr, newn ni wneud hanes Jacob. Yn edrych ar hanes Jacob gyntaf, dyna dwi eisiau wneud os gallwn ni. Mae chydig o slides gyda ni, ac wedyn ni gawn ni air o weddi, ac wedyn ni mi symudwn ni ymlaen. Ac a tair enghraifft gyda ni I edrych arno'r Hen Testament, ond hwn yw'r un cyntaf, mae'n bwysig iawn, sef hanes Jacob. Dyna da ni. Mae Jacob nawr te wedi ffarwelio, mae wedi mynd ar frys, mae'n gadael cartre,
Mae wedi twyllo ei frawd i gael bendithion, wrth gwrs, a nawr mae frawd am ei ladd e. Ac felly mae'n ffoi. Mae'n ffoi o gytre, mae'n mynd yn gloi, a mae'n mynd at berthynas lan yn Haran. Ac mae'n teithio, mae'n cysgu allan, dwi'n yn nabod neb ar ei daith, mae'n dod i le o'r enw Lys, ac mae'n felly cysgu mas o dan y sêr mae a carreg o dan ei benne. Ac mae'n cael breuddwyd arbennig iawn, iawn. Felly mae hwnna yn ni, mae'n cael breuddwyd, rhyw ddarlun i drio cyfleu y peth i ni fanna. Mae'n cael breuddwyd arbennig iawn, fel glywson ni yn y darlleniad. Mae lot o elfennau i'r freuddwyd. Mae'r nefoedd ar agor. Dyma borth y nefoedd, medde Jacob. Mae drws y nefoedd fan hyn, a mae ar agor. Wedyn, mae'n gweld ysgol neu grisiau. Yn y llun yma, grisiau. Gallu fod yn ysgol neu grisiau sy'n gwaniaeth. Mae'n gweld grisiau yn cysylltu y ddeiar a'r nefoedd. Mae'n gweld y nefoedd ar agor. Mae'n gweld grisiau yn cysylltu y ddeiar a'r nefoedd. Mae'n gweld yr arglwydd. Dim llun o hwnna, dyn ni ddim yn gallu rhoi llun o hwnna. Mae'n gweld rhywbeth o ogoniant yr arglwydd. Naillai, mewn rhai Beiblau, byddwch chi'n darllen bod ar ben y grisiau, neu weithiau, fel yn y Beibl Cymraeg yma, mae ger llaw iddo fe. Ger llaw. Ac mae'n clywed neges arbennig gan yr arglwydd. Mae'n cael neges ganddo fe, ac mae'n cyflwyno ei hunan fel Duw ei dadau. Duw Abram, ei dad cu, a Duw Isaac ei dad e. I ni wedi gweld o'r blaen, mae hwnna'n awgrymu bod Duw yr un. Mae'n awgrymu bod Duw yn dduw y rhai byw, bod Abram ac Isaac gyda Duw yn aros am atgyfodiad i fywyd tragwyddol. A mae hefyd yn atgoffa ni bod e'n dduw yr addewidion, bod e'n dduw y cyfamod, bod e'n dduw sy'n fodlon ymrwymo. Mae'n fodlon wneud commitment. A mae'n wneud hynny, mae wedi wneud hynny gyda Abram, Isaac, a mae'n gwneud eto gyda Jacob. Ac mae'n ei atgoffa fe o'r addewidion. Y wlad, lle mae'n sefyll, lle mae wedi bod yn cysgu, a lle mae'n cysgu ar y funud, mae'r wlad yma yn mynd i fod yn iddo fe a'i blant, a'i had ar ei ole, tir Canan, wrth gwrs. Mae'n mynd i gael ei luosogi yn fawr, yn genedl fawr, a mi fydd a'i had, Iesu Grist yw hwnna, un arbennig fydd yn cael ei eni o ddisgynyddion Abram, Isaac a Jacob, yn fendith i'r holl fyd, i'r holl ddeia. Dyna yr addewidion. Wedyn ni, mae'n addo bod gyda ge. Bod e'n gadael y wlad nawr, mae'n addo bod gyda fe. Ac mae'n addo dod â fe nôl. Addewidion rhyfeddol. Ac mae Jacob yn deffro, ac mae wedi cael neges gan Dduw, mae wedi bod ym mhresenoldeb Duw, a beth sy'n dod drosodd fe ydy ofon, parchedig ofon. Bob tro chi'n gweld pobl yn cael profiad real agos o Dduw yn y Beibl, wedig yn yr Hen Testament, chi'n gweld bethau mawr yma, ac yn y Testament Newydd gyda Saul yn gweld Iesu ar y ffordd i Damascus, mae yna barchedig ofon. Mae hwnna'n bwysig iawn i ni gofio. Pan i chi'n gweld Duw, pan i chi'n gweld yr arglwydd, hyd yn oed y Duw ddyn, yr arglwydd Iesu, mae yna rhywbeth mawr, mae yna rhywbeth gogoneddus amdano fe. Bod yna gysur mawr hefyd yn y neges i ni'n clywed y bore yma. Y neges gafodd Jacob. A wedyn mae Jacob yn gwneud addewid ei hunan i'r arglwydd. Fel mae'r arglwydd wedi addo, mae'n dweud, wel, os yn wir
byddai'n cael yng nghadw a byddai'n dod nôl, byddai'n addoli di. Dim ond yr arglwydd byddai'n addoli. A hefyd, byddai'n rhoi o fendithion Duw i fi, byddai'n rhoi nôl 10%. Byddai'n rhoi nôl degwn i'r arglwydd. Ac wrth gwrs mae hwnna'n sylfaen sydd yn mynd trwy'r Beibl. Dyw'r Testament Newydd ddim yn nodi fe fel rheol, ond mae'n le da i ni, pan i ni'n meddwl sut i ni'n rhoi nôl i'r arglwydd, wel mae'n le i ddechrau 10%. Yn lle i ddechrau, ac os ni'n gallu rhoi offrymau wedyn ar ben hynny hefyd. Ac mae'n codi carreg. Yn i weld nawr te? Mae'n codi carreg, yr un mae wedi bod yn cysgu arno fe. Mae'n codi fe lan a mae'n rhoi olew drosto fe. Hynny yw, mae'n cysegru fe. Dyna beth o ddystir yr olew, yr eneinio. Mae'n gweld bod y lle yn le sanctaidd. Mae'r garreg felly yn lle sanctaidd. Pam? Achos bod yr arglwydd wedi ymddangos yna iddo fe. Ac mae'n rhoi yr enw Bethel. Falle bod yr enw ar y garreg, ond dath e'n enw y lle hefyd. Tŷ Dduw. Oedd y lle yma yn dŷ Dduw ac yn borth y nefoedd. Ac mae'n codi carreg. A mae'r carreg, wrth gwrs, i gofio ac i gydnabod beth sydd wedi digwydd fan hyn. Beth yw y gwirionedd sydd tu ôl i hwn i gyd. Mae Duw yn Dduw agos. Mae'r thema yna'n rhedeg trwy'r ystrythyr. Mae'r apostol Paul yn dweud hynny yn Athens. Nid Duw pell yw e. Mae e'n Dduw agos. Ynddo fe, i ni'n byw yn symud ac yn bod. Mae Duw yn agos. Ac mae wedi ymddangos mewn ffordd arbennig i Jacob. Mae wedi dod yn agos yn Iesu Grist. Ac yn yr Efengyl, mae'r arglwydd yn dod yn agos i bobl fel chi a fi. Mae'n dod i siarad â ni, ni'n cael gweld rhywbeth o'i ogoniant trwy Efengyl Iesu Grist. Mae drws y nef a'r agor, ond yw hwnna'n hyfryd? Dwi ddim wedi cael. Mae drws y nef a'r agor, porth y nefoedd. A mae yna ffordd o'r ddaear i'r nefoedd. A mae Iesu Grist yn dweud wrthon ni. Mae fe yw y grisiau. Cyn hir mi welwch chi mab y dyn a'r angylion yn esgyn ac yn disgyn arno fe. Mae'n defnyddio'r pictiwr. Fe yw y grisiau rhwng y ddaear a'r nefoedd. Rhwng Duw a dyn, rhwng dyn a Duw. Ac felly, bore yma, pan ni'n cofio am y garreg yma gyntaf nawr te, mae'r drws y nef a'r agor, mae yna ffordd, mae yna gyfrwng rhwng nefoedd y daear, yr arglwydd Iesu Grist. A mae pawb sydd yn ymddiried yn Iesu Grist, mae pawb sy'n derbyn Iesu Grist fel arglwydd a gweredw, mae ar y grisiau yna, ar y ffordd, wrth gwrs, i'r nef newydd a'r ddaear newydd. Ac wrth gwrs, mae cariad Duw yn rhyfeddol. Yr addewidion mae'r arglwydd yn rhoi. Nid bod Jacob yn haeddu dim byd, twyllwr yw e. Mae'r arglwydd wedi bod yn drigarog wrtho fe. Ac felly, dyna oedd y garreg coffa cyntaf, Bethel. A mi ewn ni mlaen yn gyflym trwy rhai eraill a dod at Hebreaid wedyn ni. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Ni'n diolch i ti, arglwydd, am gael bod yma bore yma. Ni'n diolch am gael dod ynghyd yn enw Iesu Grist, ac ni'n dod eto i daddoli di ac i dygeisio di, oherwydd y fod ti'n Dduw byw, Duw mawr, Duw ein creawdwr a'n cynhaliwr, ac nid Duw pell. I ni'n diolch, arglwydd. Yno ti, ni'n byw yn symud ac yn bod, ti'n cynnal ni bob dydd, ac wyt ti yn mynnu dod yn agos. Wyt ti'n mynnu siarad â ni. Ti'n siarad â ni trwy'r greadigaeth. Ti'n siarad â ni yn ein cydwybod. Ti'n siarad â ni
trwy y proffwydi yn yr Hen Testament a'r gyfraith, a'r addewidion, ti'n siarad â ni yn bennaf yn dy fab, yr arglwydd Iesu. Ac wyt ti'n siarad â ni trwy'r Beibl sy'n crynhoi y cwbl ac yn croniclo'r cwbl ar ein cyfer ni. Wyt ti'n siarad â ni ac wyt ti'n ymddangos i ni. I ni diolch, arglwydd. I ni'n diolch y bore yma am y grisiau rhwng nef a llawr. Diolch am yr arglwydd Iesu Grist. O, diolch bod bendithion mawr yn dod i ni oherwydd yr arglwydd Iesu. A'r darlun o'r angylion yn dod â gwahanol bendithion i ni trwyddo fe. Diolch, arglwydd. I ni'n canmol dy ras, i ni'n canmol dy drigaredd, arglwydd. I ni'n canmol dy gariad tuag ato ni. Diolch bod Iesu Grist i dod ac wedi marw ar y groes yn ôl yr addewid i fod yn fendith i'r holl fyd. Diolch bod e wedi creu, mae fe yw y grisiau, mae fe yw y ffordd, wrth gwrs, rhwng nef a llawr. Ac i ni'n gofyn i ti'n helpu ni bob un, arglwydd, heddi i wneud yn siŵr bod ni ar y ffordd yna, bod ni ar y grisiau yna, tuag at y gogoniant. Tuag at ogoniant yw, tuag at ogoniant y nefoedd. Ac o arglwydd, ni'n diolch am dy addewidion mawr ac am dy ras tuag ato ni. Ni'n gweld Jacob oedd yn dwyllwr, oedd yn mynheiddi dim, ac i ni yr un peth. Ac o arglwydd wrth i ni feddwl heddi am y garreg sy'n cael ei chyflwyno ar y wal i gofio am dy was annwyl. Fi oedd yn weinidog yma am gyfnod hir a sylweddol. I ni arglwydd yn rhoi y clod yn gyntaf i ti. Ac dyna bydde fe'n dymuno i ni'n gwybod yn iawn. Ti sy'n bia'r clod o arglwydd. Ac i ni'n gweddio bydd y garreg heddi yn dod â clod i ti. Oherwydd dy rodd ti a'i galwodd i fywyd tragwyddol yn Iesu Grist. Ti a'i galwodd i'r weinidogaeth. Ti a'i cynhalio fe ar hyd y blynyddoedd. Ti oedd wedi ei ddonio fe a gymaint o ddoniau a gafodd ei cysegru i dy wasanaeth di. O, arglwydd ti a'i cadwodd e tan y diwedd ac i ti yma'r clod. A helpa ni, arglwydd, i roi clod a daddoli di a cofio yn annwyl. A myfyrio hefyd, fel ni'n cael ein hannog yn Hebreaid, i feddwl am yr arweinwyr diwiol gynt, ac i ffordd nhw o fyw, ac esiampl ei ffydd nhw. Felly helpa ni, arglwydd, fel bod e'n fydd ac yn bendith i ni heddi. Ac o arglwydd, i ni'n gofyn i ti i'n harwain ni nawr, ni'n cyflwyno'r dydd i gyd, ni'n cyflwyno'r ysgol Sul, ni'n cyflwyno gwaith yr wythnos, ac gofyn dy fendith, arglwydd, i ni, oherwydd bod ti yn fawr. Neu di alw rhai eto, arglwydd, yr wythnos yma, neu di dangos dy hunan i ragor y bobl trwy'r efengil, arglwydd, neu di'n helpu ni gyflwyno efengil y bywyd, cyflwyno Iesu Grist o arglwydd, a galw pobl i ddod ata ti. Neu di alw rhagor o arglwydd, neu di alw rhagor i pregethu'r efengil yn ein gwlad ni, ond ar yr un pryd, neu di roi syched i bobl i glywed yr efengil, ac i werthfawrogi gair Duw. Ac i ni'n gweddio os rhywbeth mwy am hynny, arglwydd. Mwy o gredinwyr, mwy o Gristnogion, mwy o bobl fydd yn sychedu am air y bywyd. Ac wedyn i ti alw rhagor, arglwydd, i gyflwyno y gair yna. Arglwydd derbyn yn diolch ni nawr felly. Mae gymaint gyda ni i ddiolch i ti. I ni'n gweddio dros ein gilydd, arglwydd, gofyn ti nerthu ni yn y ffydd, nerthu ni yng ngwaith y deyrnas o arglwydd i gynnal breichiau'n gilydd. Ni'n gweddio dros y rhai sy'n yr ysbyty, ni'n gweddio dros y rhai sy'n mewn cartre neu gartre, gofyn ti cynnal nhw, arglwydd, a'i nerthu nhw, ac amlygu dy hunan iddyn nhw fel bod nhw'n dyfalbarhau hyd y diwedd, bod nhw'n profi tangnefedd a heddwch a llawenydd yn yr ysbryd glân ac yn yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd derbyn ni nawr ac aros gyda ni a cymer y clod i gyd trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
Wel, gawn ni droi nawr at yr ail emyn sydd gyda ni y bore yma. Mae Duw yn llon pob lle, presennol ym mhob man. Y nesaf yw ei fe o bawb at enaid gwan. Beth yw'r ail un, Sian? Yr arglwydd sydd yr un maint derfysga'r byd, yr anwadalwch dyn, yr un yw ef o hyd. Y graig ni sifl, y merwr llun, nesau at Dduw sydd dda i mi. Yr arglwydd sydd yr un. Os gallwn ni gofio te, driwn ni. Diolch, Sian. Yr arglwydd sydd yr un. Wel, i ni'n mynd mlaen nawr te, trwy'r Hen Testament, ac i ni'n dod nesaf, os gallwn ni gael y sleid i fyny, i ni'n dod nesaf at Joshua. Ac i ni'n dod at amser Joshua, felly i ni wybod lle dyn ni nawr te, mae Abram, Isaac a Jacob, ac wedyn ni yn amser Jacob, wrth gwrs, mi aeth plant Israel i'r Aifft. Ac oedd Joseph yn brif weinidog yn yr Aifft, mab Jacob, Joseph. Ac wedyn ni, mewn 400 mlynedd, mae pobl Israel yn cael eu harwain allan o'r Aifft. Moses yn eu harwain nhw yn gyntaf, ac wedyn ni Joshua. Joshua yn arwain y bobl mewn i wlad yr Addewid. Beth ych chi'n cofio yw bod yr arglwydd wedi addo i Jacob, chi'n cofio? Oedd wedi addo i chi byddai'n rhoi y wlad yma. Ti a dy had, y ddisgynyddion. A mi ddaeth e nôl i'r wlad, ond doedden nhw ddim wir wedi meddiannu'r wlad, ond nhw'n griw bach bryd hynny, ond nawr mae cenedl Israel yn mynd mewn i feddiannu gwlad yr Addewid. A Joshua ydy'r arweinydd. A beth sydd yn digwydd, os awn ni at y sleid nesaf, maen nhw yn croesi yr afon fawr, yr afon Iorddonen, i fynd mewn i'r wlad.
A falle bod chi'n cofio, nath yr arglwydd agor y môr coch, fel o'n nhw'n dod mas o'r Aifft, ac fel o'n nhw'n mynd mewn i wlad Canan, mae e'n agor yr Iorddonau, yr afon fawr yna, i filoedd o bobl i groesi. A beth ych chi'n gweld? Chi'n gweld yr offeiriaid fanna, maen nhw'n cario arch y cyfamod, arch yr arglwydd, oedd yn cynnwys gorchmynion a ffon Aron, oedd yn arbennig, oedd yn y tabernacl fel arfer, yn y babell lle o'n nhw'n addoli, o nawr maen nhw'n cario hwnna, ac maen nhw'n croesi ar dir sych. Maen nhw'n croesi i gael mynd drosodd i wlad yr Addewid. Ac mae'r arglwydd yn hollti y dŵr. Ac mae'r arglwydd yn rhoi neges i Joshua, gawn ni weld. Mae'n dweud wrthyn nhw i godi 12 o gerrig, 12 o gerrig, o wely yr afon, ac wedyn ni i osod nhw yr ochr arall yn Gilgal. So mae'r cerrig yn cael ei codi. Dyma chi eto, yr un thema, codi cerrig i gofio rhywbeth, i gydnabod rhywbeth. Mae'n thema yn y Beibl. Mae 12 o gerrig, achos bod 12 llwyth yn Israel. Felly mae'r cerrig yn cynrychioli Israel, sydd wedi cael dod drosodd nawr te i'w gwlad, fel oedd yr arglwydd wedi dweud, a fel oedd e wedi addo. Oedd e wedi dweud, oedd e wedi addo, a mae wedi cyflawni. Felly mae 12 carreg fanna, ac os ych chi'n cofio'r hanes, mae 12 carreg arall, wrth gwrs, yn yr afon. Yn yr afon. Ac oedd rheina i gofio, lle oedd yr offeiriaid wedi sefyll, tra bod y genedl gyfan yn croesi. Mae rhai yn meddwl, mae'n eitha posib, chi'n cofio Ioan Fedyddiwr, yn dweud wrth yr Iddewon, i chi meddwl bod chi'n blant i Abraham a bod hwnna'n rhywbeth automatic, bod chi'n perthyn i Dduw, gall Duw godi meibion iddo fe o'r cerrig hyn. Chi'n cofio hynny? Le mae Ioan? Mae'r bwys yr Iorddonau. Naillai mae'n sôn am y 12 yma, ond mwy na thebyg mae'n sôn am y 12 carreg oedd yn yr afon. Ar adegau, falle byddai'r dŵr yn is, o'n nhw'n gallu gweld, ac oedd y dŵr yn glir yn aml i allu gweld y cerrig yma. Felly, mae'r cerrig yma yn gerrig coffa arbennig iawn, iawn. Beth maen nhw'n dangos, beth maen nhw'n cydnabod, a maen nhw fod yna, medde'r arglwydd, i chi ddweud nawr wrth eich plant. I chi basio rhywbeth mlaen i'ch plant. Ac wrth i'r garreg yma cael ei rhoi, mae teulu, Mr Jenkins yma, lot ohonoch chi bore yma yn blant ac yn wirion, wrth gwrs, ac o'r wirion, mae pethau'n cael ei paso mlaen. Paso mlaen. Mae'n bwysig iawn. Mae'r efengil i gael ei baso mlaen o un genhedlaeth i'r nesaf. Mae'r ysgol Sul yn bwysig, mae'r clwb plant sy'n dechrau'n bwysig. Mae gyda ni rhywbeth i baso mlaen. Mae hwnna'n bwysig iawn yn dweud. Pan bydd eich plant yn gofyn, wel, beth yw'r cerrig yma te? Beth yw'r 12 carreg yma? I chi fod i ddweud am ffyddlondeb yr arglwydd. Chi fod i weid wrthyn nhw siwrd un yw yr arglwydd. Mae'n fodlon gwneud cyfamod i fod yn dduw i ni, a ni'n bobl iddo fe. Trwy Iesu Grist, wrth gwrs. I ni'n dod i gyfamod Duw. Ac mae'n fodlon rhoi addewidion i ni, a mae'n cadw nhw pa mae'n addo. Mae yna gannoedd o addewidion yn y Beibl, ac mae'n cadw ei addewid. Weithiau, wrth gwrs, mae addewidion Duw yn dibynnu ar, mae yna amod. Cred yn yr arglwydd Iesu Grist, ac fe geid a achub. Na chi addewid. Ond mae yna condition, mae yna amod iddo fe. Os i ni'n credu yn yr arglwydd Iesu, os i ni'n ymddiried yn dod at yr arglwydd
Iesu Grist. Yn ei groesawu fe, yn ei gofleidio fe, yn ymddiried ynddo fe, beth mae wedi wneud droson ni ar y groes, cred yn yr agli Iesu, ac fe gei dy achub. Mae'r addewid yna, ond mae yna amod. Dwi ddim yn automatig, mae rhaid i ni gredu, mae rhaid i ni edifarhau am ein pechod, mae rhaid ni bwyso, mae rhaid ni alw ar enw'r arglwydd. Nid bod ni'n haeddu dim byd wrth wneud hynny, ond dyna'r ffordd i ni'n gorfod dod. Ac wedyn ni, mae'r addewid i ni. Fe gei dy achub, o'th bechodau. Fe gei dy achub o ganlyniad y bechod, o gosb tragwyddol yn uffern. Mi gei dy achub o nerth a grym pechod. Mi gei dy achub yn llwyr o bob pechod, bob presenoldeb pechod yn y pen draw. Fydd i di'n gadwedig yn eiddo i'r arglwydd. Mae'r addewid yna, wrth gwrs. A mae'n cadw ei addewid. Mae'n addewidion arall lle mae'r arglwydd yn dweud beth sy'n mynd i ddigwydd. Mae'n dweud, wrth gwrs, bod y Mesaia yn mynd i ddod. Mae'n dweud y bydd yn gwasgu lawr pen Satan. A mi ddigwyddodd hynny. Fel oedd e wedi dweud. Felly, mae yna addewidion. A mae'r cerrig yma, mae'r arglwydd yn fodlon addo, mae'n fodlon ymrwymo mewn cyfamod, i fod yn fyw i ni, ni'n bobl iddo fe, ond mae e'n cadw ei addewid. Mae'n cadw ei addewid. Mae ganddo fe ras, mae'n dduw grasol iawn, mae'n rhoi o'i ras, nid bod ni'n haeddu. Mae'n amyneddgar iawn. Bydd e'n amyneddgar iawn gyda Jacob, bydd e'n amyneddgar iawn gyda pobl Israel yn yr anialwch. Bydd e'n amyneddgar tu hwnt gyda nhw. Mae'n ryfedd oherwydd y ffordd oedd bobl Israel bod e ddim wedi gadael nhw yn yr anialwch. Bydd e'n amyneddgar iawn, mae'n dod â nhw i wlad yr addewid. Mae'n addo, mae'n amyneddgar, mae'n rasol, a mae ganddo fe'r gallu i gyflawni ei holl addewidion. Mae'n ffyddlon, a mae'n alluog i gadw ei addewidion. Ac mae'r cerrig yna yn cofio, yn cydnabod daioni, ffyddlondeb, gras ac ymynedd yr arglwydd. Wedyn, ni'n dod ymlaen i un arall yn yr Hen Testament, sef hanes Samuel. Samuel yn farnwr ac yn broffwyd i'r arglwydd. Ac beth sydd gyda ni yn yr hanes yma, os awn ni at y sleid nesaf nawr te, mae y bobl yn dod at Samuel a maen nhw eisiau dod nôl at Dduw. Maen nhw eisiau'r arglwydd i ddod nôl atyn nhw. Mae pethau ofnadwy wedi digwydd yn amser Samuel, pan mae e'n ifanc. Os chi'n cofio yr hanes, mae pethau ofnadwy wedi digwydd. Mae pobl yr arglwydd wedi troi at dduwiau eraill. Chi'n gweld y statiw yna, y ddelw yna yn cael ei smasio, o delwau gyda nhw, yn addoli duwiau eraill, ond nhw ddim yn addoli Duw yn iawn yn y babell, yn y tabernacl. Oedd yr arch o ffeiriad, Eli a'i feibion yn ymddwyn yn warthus, oedd dim parch at Dduw gyda nhw o gwbl, ac at offrymau yr arglwydd. Mae'n amser tywyll iawn, dechrau dyddiau Samuel. Ac beth sydd wedi digwydd? Wel, mae y gelyn wedi dod, y Philippiaid wedi dod. Philistiaid wedi dod. Sori, heno mae'r Philippiaid. Mae'r Philistiaid wedi dod, ac mae'r Philistiaid wedi cymryd arch y cyfamod. Mae meibion Eli wedi cael ei lladd. Mae'n amser ofnadwy. Mae Eli'n marw pan mae'n clywed bod arch Duw wedi mynd. Ac wedyn ni, chi'n cofio, mae yna blentyn yn cael ei eni yn yr amser ofnadwy yma. Plentyn un o feibion Eli, Phineas, a mae y wraig yn wael wrth eni'r plentyn, a maen nhw'n dweud, paid y poeni, mae yna fachgen wedi cael ei eni.
Ac chi'n cofio'r enw mae'n rhoi ar y bachgen? Uchafod. Uchafod. Mae'r gogoniant wedi gadael. Gogoniant yr arglwydd wedi mynd. Mae wedi pellhau oddi wrthon ni. Maen nhw'n ddyddiau ofnadwy. Maen nhw'n ddyddiau erchyll. Y gogoniant a giliodd, neu'r gogoniant a ymadawodd. Uchafod. Dyddiau tywyll. Dyddiau Samuel nawr yw'r hyn. Mynd ar ôl diwiau eraill. Ddim yn addoli Duw yn gywir ac yn iawn gyda pharch beth ofnadwy yn digwydd. A mae'r arch y cyfamod, welson ni, wedi mynd. Mae'r arglwydd wedi pellhau. A mae'r bobl yn sylweddoli. Maen nhw wedi pechu. Maen nhw'n sylweddoli, maen nhw ar goll. Maen nhw'n sylweddoli. Mae eisiau Duw yn ôl. Mae eisiau dod yn ôl at yr arglwydd. Ac ni'n gweddio bydd pobl yn ymwybodol o hynny yn ein dyddiau ni. Os yw'n yma bore yma, mae eisiau chi ddod yn ôl at yr arglwydd. Mae eisiau chi ddod yn iawn gyda'r arglwydd yn bersonol. Wel, maen nhw'n gofyn i Samuel, gawn ni'r arglwydd yn ôl. Mae hiraeth mawr am yr arglwydd arno ni. A mae e'n rhoi neges iddyn nhw, reit, wel, mae rhaid i'r diwiau eraill i fynd te. Os ych chi moyn yr arglwydd nôl, mae rhaid i'r delwau i fynd. A dyna maen nhw'n neud. Maen nhw'n smasho nhw. Maen nhw'n smasho nhw. Chi'n gwybod, mae dyna'r unig ffordd i ddelio gyda delw, gyda Duw arall yn eich bywyd. Dyna'r unig ffordd. Os eilyn yn dy fywyd i y bore yma, os Duw arall yn lle'r gwir Dduw, a fi, os eilyn yna, os pechod yn cael gormod o le yn dy fywyd i, rhyw bechod arbennig, na'r unig ffordd i ddelio gyda fe, meddai Iesu Grist, chi'n cofio beth wedodd Iesu Grist? Os yw dy law yn achosi tramgwydd, torra fe bant. Os yw ti'n gwneud rhywbeth, os yw bechod sy'n peryglu dy berthynas di a Duw a dy iachawdwriaeth di, torra fe bant. Bydda'n ruthless gyda fe. Os eilyn yn ein bywyd ni, os pechod yn cael gormod le, na'r unig ffordd i ddelio gyda fe, dyna ffordd yr arglwydd o ddelio gyda fe, smasho fe. Bod yn ruthless, bod yn ddidrigaredd gyda fe, mwyn ceisio'r arglwydd. Mwyn dod yn nes at yr arglwydd. Mwyn iddo fe gael dod yn nes ato ni. Na'r unig ffordd. Allwn ni ddim chwarae gyda nhw, allwn ni ddim cadw nhw fyna, tu ôl fyna. Na, allwn ni'n wneud hynny. Mae rhaid ni fod gyda help yr arglwydd yn ddidrigaredd. Beth bynnag, ewn ni mlaen, ac mae'r bobl nawr wedi cael ei galw gan Samuel i Mispa. Maen nhw'n addoli, maen nhw'n ymprydio, maen nhw'n mynd heb fwyd a diod am gyfnod i geisio Duw, i ddangos bod nhw o ddifri. Ac sewn ni mlaen, mae'r Philistiaid, y gelyn, wedi clywed bod nhw gyd i dod un man. Reit, newn ni ymosod arnyn nhw to te. Gret, gawn ni ymosod, mae'r gelyn yn dod. A pan mae pobl Israel yn sylweddoli, maen nhw'n gofyn i Samuel i weddio drostyn nhw, a dyma beth mae'n neud. Mae'n gweddio, mae'n offrymu oen, a mae'n gweddio drostyn nhw, a mae'r arglwydd yn ateb. Ac os ewn ni at y sleid nesaf, mae'n anfon taranau mawr, a mae'n drysu y gelyn, a maen nhw'n cael buddugoliaeth. Dyna'r sleid nesaf, maen nhw'n cael buddugoliaeth fawr. Beth mae Samuel yn neud ar ôl yr achlysur yma? Mae'r gelyn wedi mynd, mae Duw gyda nhw eto. Mae'n ateb i gweddiau nhw, mae'n agos gyda nhw, mae'n rhoi nerth iddyn nhw. Beth mae Samuel yn neud? Mae'n codi carreg. Ac enw'r garreg, Ebenezer, carreg cymorth. Na gyd, Eben, carreg, Ezer, cymorth. Carreg cymorth. Hyd yn hyn, y cynorthwyodd yr arglwydd ni. Maen nhw wedi cael help yr arglwydd. A maen nhw eisiau cofio hwnna. A mae yna i gofio, wrth gwrs, help yr arglwydd. Gweitha i pechodau nhw, gweitha i hanffyddlondeb nhw, eu crwydro nhw oddi wrtho fe, mae wedi helpu pan maen nhw wedi galw o ddifri arno fe. Dangos ei ras eto, ei drigaredd mawr,
yn galw i bobl, yn arwain i bobl, yn eu cynnal nhw ac yn eu harbed nhw. Ac yn eu cyrryddu nhw hefyd ar gyfnodau. Ond hyd yn hyn, mae'r arglwydd wedi ein helpu ni, carreg cymorth. Ac wrth ddweud hyd yn hyn, mae yna ffydd fyna bod mwy i ddod. So far, thus far, hyd yn hyn, mae'r arglwydd wedi'n helpu ni. A mae hwnna'n awgrymu bydd e'n dal i'n helpu ni. I rhai sydd yn galw arno fe, i rhai sy'n pwyso arno fe, i rhai sy'n ei gymryd o ddifri, cael gwared ar ei lunod, bydd e'n dal yn helpu. Yn y genedlaeth sy'n dod, a'r genedlaeth sy'n dod wedyn. Ac i'r dyfodol, bydd e'n dal, hyd yn hyn, a mae mwy i ddod. Mae hwnna'n neges hyfryd. Ac mae rai fi rithro nawr te i ddod at Hebreaid 13 ac adnod 7. Cadwch mewn cof eich arweinwyr, y rhai a lefarodd a'r Duw wrthych, myfyriwch ar ganlyniad ei buchedd ac efelychwch ei ffydd. So, ni'n gweld yn y Beibl, ar gyfnodau, pobl yn codi carreg i gofio ac i gydnabod rhywbeth, gogoniant i Dduw. Ac os ni'n codi carreg yn yr eglwys, mae rhaid iddo fe fod yn gyntaf gogoniant i Dduw. Ei ffyddlondeb, ei ras, ei ddaioni, ei efengil, bod drws yn ef ar agor a bod grisiau lan i'r nefoedd i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae rhaid, mae fe sy'n cael y gogoniant bob amser. Ond, ni'n cael ein hannog fan hyn i gofio hefyd, a dyw'r ddau beth ddim yn mynd yn erbyn ei gilydd, i gofio arweinwyr diwiol y gorffennol. Ac mae amnesia ysbrydol yn bechod difrifol. Na i weid eto, mae amnesia, peidio cofio, amnesia ysbrydol yn bechod difrifol. Darllen nes i gyda llaw, dim fi sydd wedi meddwl amdano fe. Mae amnesia ysbrydol yn bechod difrifol. Trwy'r Beibl. Anghofio Duw, anghofio daioni Duw, anghofio maint ei gariad, anghofio ei ffyddlondeb, a hefyd cofio cyfraniad arweinwyr diwiol gorffennol. Pwy yw'r arweinwyr nawr te? Wel, Hebreaid 2, ar ddechrau'r llythyr at yr Hebreaid, mae'r adnod yma, felly bod chi'n cofio'r adnod os chi'n gallu gweld e, pa fodd y dihangwn ni, os esgeliswn iachawdwriaeth mor fawr, a gafodd ei chyhoeddi gyntaf drwy enau'r arglwydd. Felly mae'n dod o Dduw, wrth gwrs, yr efengil, y newyddion da, a'i chadarnhau wedyn i ni gan y rhai oedd wedi ei glywed. Felly mi ddaeth yr arglwydd Iesu a cyhoeddi gair Duw, wrth gwrs. Fe oedd y gair mewn cnawd hefyd, ond ar ei ôl mi ddaeth apostolion ac eraill i gyflwyno yr un gair yr arglwydd, gair am yr arglwydd Iesu Grist, gair yr efengil. Ac dyma nhw nawr te, maen nhw wedi llefaru gair Duw. Maen nhw'n arweinwyr sydd wedi llefaru gair Duw. Maen nhw wedi arwain trwy air yr arglwydd. Dyna ffordd mae arweinwyr Duw yn arwain trwy air Duw. Nid yn gair ni, dyw gair yr arweinydd ei hunan ddim gwerth, ond gair yr arglwydd. Gair Duw. Ac mae hynny'n golygu yn y Beibl bob amser cyflwyno'r gair fel mae e. Dyna waith yr un sy'n llefaru gair Duw i gyflwyno fe fel mae e. Heb i newid, heb i addasu, heb dynnu pethau mas yn sicr, a heb roi pethau ychwanegol chwaith. Cyflwyno gair Duw fel y mae e. A mae hynny'n golygu, heb i newid e, heb bod
ofon pobl, nid meddwl, beth fydd pobl yn licio mynd hyn nawr, neu beth fydden nhw ddim yn licio, beth fydd yn siwto fan hyn, neu beth fydd yn siwto fan... Na, cyflwyno gair Duw fel gair Duw. Ymadrodd yr apostol Paul yw holl gyngor Duw. Holl gyngor Duw. Mae hynny'n golygu y bendithion, yr addewidion, yr amodau, y rhybuddion. Mae'n golygu sôn am y nefoedd, y nef newydd a'r ddeiar newydd. Mae'n golygu sôn am uffern, dragwyddon, fel mae'r arglwydd Iesu yn wneud. Mae'n golygu holl gyngor Duw. Cyfiawnder Duw, sancteiddrwydd Duw, cariad Duw. Ffyddlondeb yr arglwydd, ei ras, pechod dyn, y cyfan. Mae rhaid cyflwyno holl gyngor Duw. A mae hynny'n golygu cynllun Duw. Mae'r Beibl yn sôn am gynllun Duw, iachub dyn. Mynd nôl cyn y creu, oedd wedi meddwl, oedd wedi trefnu, byddai fab yn dod. Oedd y cwbl wedi trefnu. Mae wedi dod. Un y ddau o ymadroddion, Mr Jenkins, ei fab annwyl. Pan mae'n cyfeirio at yr arglwydd Iesu, ei fab annwyl, neu cyfeirio yn ei weddi dy fab annwyl, yr un oedd wedi ei garu gan y tad. Bod wedi dod pryd yng nghyflawnder yr amser, oedd yn pwysleisio hwnna, wrth gwrs, yn ôl cynllun Duw, yn ôl trefen Duw, oedd wedi dod yng nghyflawnder yr amser, oedd wedi mynd i'r groes, yn aberth, yn iawn dros ein pechodau ni. Oedd wedi atgyfodi trydydd dydd yn llythrennol, wrth gwrs. Bydd hynny'n faes brwydr i Mr Jenkins ac eraill, oedd Iesu Grist wedi atgyfodi'n llythrennol. Oedd e'n rhywbeth hanesyddol, neu oedd ni fod i dorri'r darnau yna mas o'r Beibl. Na, cyflwyno gair Duw fel mae e, fel mae e. Dyna yw gwaith arweinydd diwiol. Dyna yw gwaith gwas yr arglwydd a gwas y gair. Mae Iesu Grist wedi eistedd yn y nerf. Mae'n dod eto yr ail waith. Mae yna nef newydd a deiar newydd yn dod. Holl gyngor Duw, arwain trwy gyflwyno gair Duw yn gyflawn. Ac wedyn mae'n golygu cymhwyso, cymhwyso gair Duw. Mae'n golygu galw pobl wedyn sy'n gwrando i edifarhau. Ond beth mae'r Beibl yn dweud, mae rhaid i ni edifarhau, mae rhaid i ni geffesu'n pechodau, mae rhaid i ni droi at Iesu Grist i gael bywyd tragweddol. Mae rhaid i ymddiried, pwyso ein hunain ar yr arglwydd Iesu. Mae rhaid i ddal ati wedyn, dyfalbarhau, hyd y diwedd. Mae'r addewidion yna i'r rhai sy'n dal ati, wrth gwrs. Dyfalbarhau hyd y diwedd. Mae'n golygu rhoi ffocws ar yr arglwydd Iesu, bod e'n golygu aros ynddo fe. Ac mae'r awdur at yr Hebreaid, myfyriwch. Myfyriwch ar ganlyniad ei buchedd. I ffordd nhw o fyw yw buchedd. Styriwch e'n gyson. Meddyliwch. Meddyliwch. Styriwch e'n gyson. Canlyniad neu ddiwedd ei buchedd. Yn llythrennol, y gair yw exit. Exit. Mae'r un gair yn 1 Corinthiaid pennod 10, adnod 13, mae Duw yn ffyddlon, ni fydd yn eich gadael i gael eich profi at ei hwnt eich gallu, yn wir gyda'r prawf, fe rydd ef ddihangfa hefyd. Ffordd mas, exit. Na'r gair. Ffordd mas o demtasiwn, mae'r arglwydd yn ei roi ein, yn ei ddaioni ac yn ei ras. Just iwsio'r gair nawr, meddwl am y gair exit. Yna'r gair sydd yn Hebreaid 13, myfyriwch ar ddiwedd. Ddiwedd i ffordd nhw o fyw. A wy'n licio'r pwyslais hynny. Nid y dechrau yn unig. Mae rhai yn dechrau'n dda, a dyn nhw ddim yn dal ati. Mae rhai yn cyrraedd so far, wedyn maen nhw'n cwmpo. Myfyriwch ar ddiwedd ei buchedd. Ac wrth gwrs, mae'r garreg yna yn cofio, ac i ni'n gallu cofio,
am un gafodd ras i ddyfalbarhau tan y diwedd. 49 o flynyddoedd yn weinidog ar yr eglwys yma, a mae hwnna'n ddiolch mawr i'r arglwydd. Nid mynd am gyfnod, nid mynd a dod yng ngwaith yr arglwydd, ond dyfalbarhau tan y diwedd. Tan y diwedd. Myfyriwch ar hwnna. Mae hwnna'n helpu ni. Mae'n esiampl i ni. Ni'n gweld hynny gan Iesu Grist. Mae'n mynd bob cam i'r groes. Dim yn stopo hanner ffordd. Ac dyna i ni eisiau gwneud. Calio ymlaen, wrth gwrs, yn yr arglwydd. Ac yn ei waith tan y diwedd. Ac wedyn, efelychwch ei ffydd. Copiwch ei ffydd nhw. Gall person ddim fod yn arweinydd i'r arglwydd heb ffydd bersonol yn yr arglwydd. Mae rhaid i nhw gredu eu hunain yn yr arglwydd Iesu, cyn galw rhywun arall i wneud hynny. A ffydd yn ei air wrth gwrs, yn y gair, yn yr ysrythyr, a'i gymryd o ddifri. Ac i ni'n cofio heddi am un oedd wedi trwytho ei hunain yn y Beibl. Dysgu'r ieithoedd gwreiddiol gyda gallu, wrth gwrs, academaidd, astudio, dehongli, dysgu, cyhoeddi, cymhwyso gair Duw. Dyna nath, Mr Jenkins. Ac i ni'n diolch i Dduw am hynny. Ffydd bersonol, ffydd yn y cartre, ffrwythau yn ei fywyd, yn addas i'r Efengyl. Mae'n bywyd ni i fod i highlighto'r Efengyl. Fel highlight. I wneud yn ddyniadol, wrth gwrs. Titus 2, 10, cymell y caeth weision i fod yn ddarostengedig yw meistri ym mhob peth. Pam? Ac felly yn addurn, ornament, decoration, rhywbeth pert, yn addurn ym mhob peth i athrawiaeth Duw ein gwaredwr. Bod ein bywyd ni yn ffordd ni o fyw yn rhoi yr Efengyl mewn golau da. Achos bod yn bywyd ni yn cyd-fynd gyda. Mae'n cyd-fynd gyda. Mae'n dangos beth yw'r Efengyl ar waith. A mae hwnna'n her i ni gyd, wrth gwrs. Ac ni'n gofyn am ras i efelychu y ffydd yma. Ffydd bersonol, ffydd yn y cartre, ffydd oedd yn effeithio bywyd bob dydd. Wel, i ni'n diolch i'r arglwydd am ei air bore yma, a'r thema sydd gyda ni yw thema o garreg coffa, wrth gwrs. Tair enghraifft yn yr Hen Testament i gofnodi daioni Duw. Mae Duw yn agos, mae yna ffordd ato fe, mae'r nef ar agor. Os mae'n addo, mae'n gwneud addewidion, mae'n cadw i addewidion. Mae'n ffyddlon, mae'n alluog i gadw pob addewid, yn enwedig yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly, i ni heddiw yn diolch i'r arglwydd am yr Efengyl, am ei ddaioni, ac am roi gwas ffyddlon i'r eglwys yma, ac eglwysi eraill, a i Gristnogaeth yn gwlad ni, am gyhyd o amser. Wrth i fi orffen, mae eisiau ni weddio bydd yr arglwydd yn galw rhagor, wrth gwrs. Yn gyntaf, bydd yr arglwydd yn galw pobl i ddod ato fe gyntaf. So rhywun yma bore yma sydd ddim wedi dod at Iesu Grist eto, sydd ddim yn Gristion, dewch ato fe. Dewch. Mae rhaid chi adifarhau, troi, cyffesu ac ymddiried yn Iesu Grist. Na'r unig ffordd i fod ar y grisiau sy'n arwain i'r gogoniant. Ond i ni hefyd, wrth gwrs, yn gweddio bydd yn codi wedyn ni rhai i gyflwyno yr Efengyl. I arwain trwy gyflwyno gair Duw eto i'r blynyddoedd sydd i ddod. Hyd yn hyn mae e gyda ni, hyd yn hyn mae'n ein bendithio ni, gan ddisgwyl bod yna rhagor i ddod hefyd. Mwyn ei enw. Amen.
Awn ni droi at yr emyn ola bore yma. Does dim byd ffurfiol, i chi'n gweld, does dim cyrten gyda ni ddadlchuddio. Ni'n di wneud na, ni di penderfynu cyflwyno fe. Ni'n cyflwyno'r garreg, os oes rhywun eisiau tynnu llun wedyn ni wrth gwrs, neu llun gyda'r teulu wrth gwrs chi, na fe, a gewch chi edrych arno fe wedyn ni. Gawn ni droi at yr emyn ola nawr. Dywedwyd ganwaith na chawn fyw, gan angrediniaeth hi, ond ymddiriedaf yn fy nyw, mae'r afael sicraf. Arglwydd, i ni'n diolch i ti am dy air i ni y bore yma. Diolch bod gyda ni reswm i ddiolch yn barhaus, i gofio dy ddaioni di a dy ras a dy ffyddlondeb di tuag ato ni, Arglwydd, i dy ogoneddu di. I ni'n dy ogoneddu di am yr Efengil. O, diolch bod ti'n Dduw agos, diolch bod drws y nef ar agor, a bod na ffordd, bod na risiau yn mab y dyn, yn yr Arglwydd Iesu. O, helpa ni gyd i fod yn Iesu Grist. Diolch bod ti'n rhoi gair, ti'n rhoi addewidion, ti'n gwneud cyfamod, ac wyt ti'n ei gadw. Wyt ti'n mor ffyddlon. O, i ni'n diolch, i ni'n canmol dy ffyddlondeb, i ni'n canmol dy gariad, i ni'n canmol dy ras. Ac Arglwydd, i ni'n diolch am dy drefn di, ti di rhoi dy fab, wrth gwrs, y proffwyd mawr. Ac wedyn ti di rhoi eraill i ddod â'r gair i ni. Ac i ni'n diolch. Ni'n diolch am arweinwyr diwio. Ni'n diolch am Mr Jenkins. Diolch i ti i ni, Arglwydd, am ei alw fe yn bersonol, am ei alw fe i'r gwaith, am ei gynnal a'i gadw fe. Arglwydd, helpa ni i ddwyn i gof,
Helpa ni fyfyrio ar ddiwedd ei ffordd o fyw. Helpa ni efelychu ei ffydd. Gogoniant i ti ac ein lles am bendith ni. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân. A'r hoso gyda ni hyd nes y daw. Amen.